بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو په دې ویډیو کې به زه ستاسو سره شپږ جملې شیر کوم. نو که ویډیو مو خوښه شوه نو لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن آل نوټیفیکیشن ووهئ او د خپلو ملګرو سره شیر کړئ. نو اوس راځئ چې دا لیسن شروع کړو. ډونټ جمپ، ټوپ کوه مه. ډونټ جمپ. اټس پاسیبل، دا ممکنه ده. اټس possible. I can understand, زه پوهیږم. I can understand. You know what, آیا تا ته پته ده. You know what. Hold my hand, زما لاس ونیسه. Hold my hand. Hold my finger, زما ګوته ونیسه. Hold my finger. Be careful, احتیاط کوه. Be careful. Come to me, زما خواله راشه. Come to me. Stop watching TV, TV کتل بند کړه. Stop watching TV. Get ready, چمتو شه. Get ready. Never give up, هیڅ کله همت مه بایله. Never give up. I forgot, زما نه هیر شو. I forgot. Keep in touch, په رابطه کې اوسه. Keep in touch. I will come, زه به راځم. I will come. Anything else, نور څه. Anything else. Look at him, هغه طرف ته وګوره. Look at him. I can't move, زه نشم خوځېدی. I can't move. Well done, ډېر ښه. Well done. Give me, مال راکړه. Give me. As you wish, چې څنګه ستا خوښه وي. As you wish. Is it yours, آیا دا ستا دی. Is it yours. At least, کم نه کم. At least. I can't eat, زه نشم خوړلی. I can't eat. Look at here, دې خوا وګوره. Look at here. What to do, څه چل وکړو. What to do. It's easy, دا آسان دی. It's easy. Come here, دې خوا راشه. Come here. I know you, زه تا پیژنم. I know you. No matter, هیڅ خبره نه ده. No matter. I don't know, ما ته پته نشته. I don't know. Never, هیڅ کله نه. Never. Come with us, مونږ سره راځه. Come with us. About whom, د چا په اړه. About whom. Leave me alone, ما یوازې پرېږده. Leave me alone. Let me speak, ما خبرو ته پرېږده. Let me speak. Don't forget, یېروه مه. Don't forget. Listen to me, زما خبره واوره. Listen to me. After you, ستا نه پس. After you. Don't move, خوځه مه. Don't move. Speak slowly, په قلاره وایه. Speak slowly. Or speak slowly, ورو وایه. Speak slowly. As you wish, چې څنګه ستا خوښه وي. As you wish. Once more, یو ځل بیا.
once more, carry on, لګیا اوسه, carry on, maybe, کېدی شي, maybe, is it, رښتیا, is it, he told, هغه ویلی و, he told, is that good, آیا دغه ښه دی, is that good, tell me more, ما ته نور ووایه, tell me more, don't do so, داسې مه کوه, don't do so, not yet, د اوسه پورې لا نه, not yet, I did not know, ما ته پته نه وه, I did not know, anything else, نور څه, anything else, who are you, ته څوک یې, who are you, look inside, دننه وګوره, look inside, do one thing, یو کار وکړه, do one thing, leave me alone, ما یوازې پرېږده, leave me alone, since morning, د سحر راسې, since morning, what now, وسه, what now, take care of yourself, خپل خیال ساته, take care of yourself. د دې نور ویډیوګانو نه ځان خبرولو لپاره د چینل PE Everyone سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن آل نوټیفیکیشن کلیک کړئ. نور چې کوم ویډیوګانې راځي نو تاسو به په وخت خبرېږئ. Thanks for watching.